Ditane liene magabe a mangwe a rokelela seaparong se se kgethwa sa moprista yo mogolo le phapatianeng ya sefeng sa gago. Amen. Nokuluhlaza, nokububende, nokubovu, nelineni elicolekileyo, noboya bezimvu, nezikhumba ezibomvu zezincama, nezikhumba zamatahasi, nemithi yomtholo, namafutha okukhanyisa, namakha, amafutha okugcoba, nawempepho ethaphukayo, namatshe amasholamu, namatshe okufakwa, awengubo yamahlombe, nawesitambu sesifuba. Siyabonga. Ngiyalebuka. Uma siqala la kuvesi 1. Ngiyathokoza imali yaphi. Lezinto ezibalwayo la ngenzansi. Ngilotsheni kwalo Nkambule. Yiminikelo. Ngimiyele. Imihlobohlobo yeminikelo. Ngimihuta yemiyele. Okunikelwa ngayo uma kunesakhiwo noma kunomsebenzi. Manje amqale manje esibhizi ngayo thina ibandla kakhulu. Verse number 1. Food osifundela. Morena a re go mose o tsa ba Israele ba ntšhitše dikabelo le amogele dikabelo tseo motho yo mongwe le yo mongwe yo a ratago go ntlišetša tsona. UJehova wayesekhuluma kuMose ethi, ngisho kwakhona bakwa-Israyeli ukuba bangithabathele umnikelo, kubo bonke abantu abanhliziyo zabo zivuma anothabatha umnikelo wami. uNkulunkulu ukhuluma kuMose. Uthi uMose ithi bantwana bakwa-Israyeli abayombuthela umnikelo kubantu bonke labo inhliziyo zabo zivuma, kubo bonke labo abanhliziyo zabo zivuma ngibuthele umnikelo. Hallelujah. Inkonzo esisebenzisayo kakhulu ukubutha umnikelo. Thina sisebenzisa lenkulumo ethi siyocela umnikelo ebandleni. Manje uNkulunkulu akasho njalo. Uthi ungibuthele umnikelo kulabo inhliziyo zabo zivuma. Buthele manje ngenzansi cela ufunde verse number 2. Verse 2. Balele. Utso ba Israele ba ntšhitše dikabelo le amogele dikabelo tseo go motho yo mongwe le yo mongwe yo a ratago go ntlišetša tsona. Ngisho kwabantwana bakwa-Israyeli ukuba bangithabathele umnikelo, kubo bonke abantu abanhliziyo zabo zivuma anothatha umnikelo wami. Le indaba lethi inhliziyo ezivumayo kusho ukuthi kukhona abangamukeli ukukhipha umnikelo noma yena awukhokha ngokuthi inhliziyo yakhe ayivumi. Ngakho uNkulunkulu akabusiseki ngomnikelo
mnyeni. ophuma kumuntu Wonza umuntu. inhliziyo yakhe ingavumi. Yeye uphile isandleni. Haleluya. Hallelujah. Uyabona iminikelo efunekayo. Kwabala minyelo yinyake hapo. Iminikelo efanele ukwenza umsebenzi. Minyelo yisho lithi ukuphetha melele. Ehambile indaba yomnikelo Insama indaba yomnyelo. ifike nakithi. Ifike uri. Ngicela siye encwadini Ari yembola kukhulu. yabasekorinte Yabakurente. isahluko sika 16 How 16? ukuthi lithi lifike njani. Uri ifike byamure. La kuzokhuluma khona umpostoli Pawulos Moto ukulela wona kwaPastola Paulus. ufundisa ngawo lo mnikelo. Ayutisha kawo namunelo. Yebo ngoqala kuverse 1. Yale dikhataneng ya dimpho tse ding tse tswang ho badumedi ba ba leng Jerusalema. Le leno le direla mo ke laetse mo dithutego tsa Galatia. Ka letšatši la Sontaga, mongwe le mongwe a bee tšhelete ye nngwenyana thoko go ya ka poelo ya gagwe. Gomme a ikokotletše gore mohlang ke etla e se be gona e ntšhwago ditšhelete. Maqondana nomnikelo okuthelwa abangcwele njengalokhu ungayala amabandla aseGalatia yenzani kanjalo nani. Ngosuku lokuqala lweviki akube kuyona loyo azibhekele axongekele njengokwentanda yakhe ukuze kuthi nxa ngifika kungabi isikhathi kwenziwa umnikelo. Uthi ke Pawulo kubazelwane Uri Paulus ubayini. akuthi njalo ngosuku lokuqala leviki Awuri njalo kalithathila phili la beki. kube loyo naloyo Ibekeo lileyo. azibhekelele IPN. azibuthelele. Ayikubukelethi. Uma aqhubeka Lathi la beki. uthi uma selibuthile Uri ishekile ukubukelithi. akube khona labo elibakhethile Awube bona bawule bakhethile. ababhekelele lo mnikelo. Bawuba libelana nomunelo. Uthi bese bayawuthatha Bese bawuthiya. bawusa eJerusalema. Bawuyishe eJerusalem. Uthi laqhubeka Uri hathi la beki. uthi uma kunesidingo Ekunali hlokelo. ukuthi nami ngibe khona Uri linekime wona. ngaba khona ngihambe nami kanye nawe Ngaba wona ngisiphelele bona. ukumikisa umnikelo Uyisha munyelo. obuthelelwe ngabantwana. Lokubukelithi yonibahela. Singenile ke namhla enkonzweni yokunikela Ritsenile rina montelo yamnyelo. ibandla liyanikela. Uthego yamnyelo. Uma ufunda lo mlayezo kaPawulo Lobana mulaita waphona. lo mlayezo ukhuluma ngathi Mulaita wokuphela kabili. Sunday Kasonta. siyanikela masitakela nethibandla. Riyanyela ngekobana ngikuthego. And then Bese kuba khona lebangezi enkonzweni. ubani wabasahle ukuthilelo. Sunday Kasonta. ukukhuluma kwelelizwi la Ubulela kalinthi lefa. lo ongakeze enkonzweni Yema nufileni ethelezo. angalova enkonzweni Akalova kulelo. ngokubona kwami. Wena mphela bona ka. Kodwa lo mnikelo Leuthi munyelo waSunday wasonta. awubekele eceleni Asawela kathu. awubekele kathi Awubele kathu. ukuzothi le nyama aye enkonzweni Oluthathileyo akawe yathelezo. afika athi nginawo umnikelo waSunday. Ari ashunyelo wasonta. Angalenzi iphutha Asabani laphoshi. ngoba lithi akube ileyo nalo Ngabe eli eoni eli.
asibhekelele. ayipiyele Ngiyadlula lapho. ngiyafika baba Asiyele encwadini yesibili ake ngokubuya kubethi yabaseKorinte chapter 8. ya Korinte chapter 8 Ngizokala basifundela kuqala verse number 1. kuphela lithume imbola emanini yaphi Bana beso, re ditse tsa kaona ya modimo ya e bontshitse go ditheo tsa Macedonia. Le nna le ile ga botlhoko ka matshwenyego. Le thabo le bona le ile le legolo mo e leng gore le ba dila ka mokgwa o ebile go mafakudu. Ke tloga ke rereša ge ke re ba ntšhitše ka moo ba kgonago ka bona ebile nka no re le go feta ka moo ba ka kgonago ka bona e le ka boithaopo. Ngakho kepha siyanazisa bazalwane ngomusa kaNkulunkulu awuphiweyo amabandla aseMakedoniya. Yes. Ukuthi ekuvivinyweni okukhulu kosizi ukuthokoza kwawo okuvamileyo nobuphofu bawo okukhulu kwenza ukuba avame kakhulu emphaneni opheleleyo. Okay, ake sibe kancane. alright alemethanya Nayi inkulumo uPaul ayikhulumayo. ashipulelo yephola ibela Abazalwane baseMakedoniya. kuba yinaba kwa Macedonia Izwi lenkosi lithi labazalwane lithula ngwena lere bayinaba bebaphila ngokuhlupheka, baphila kabuthini ngokuswela, kabuhloka kodwa baphola. ekutshane bathumele Lithi ngokusweleni kwabo ngobulili babona labazalwane base bayavama bese ba-ada ukusebenzisa le nkonzo yokuphala. kubelelisha tirelo ya kufana Babhekelele nezindawo eziswela kakhulu. balelele ditulo tse di tlhokang gagolo Bese kuba yiloyo naloyo uyakhokha. bese kuba eo libo a patela Lithi bakhokha njengowamandla abo. ere ne ba patela go ya ka matla a bona Le nkulumo lithi njengowamandla abo. bolelo e leng go ya ka matla a bona Ithi ere lomzalwane bekhokha moina o ne a patela konke akukhonayo tsotlhe tse ne a di kgonang ukukukhokha. gore a ka di patela Hayi afisa ukukukhokha. e seng gore ne a lakatsa go patela Ngoba ka gore lomzalwane bebesuyadlula moina o bese kwazile kuloku akukhonayo. go se wa se kgonang Lokhu okungamandla akhe. se e leng matla a gage Bese ukhokha okungaphezu kwamandla akhe. bese o patela ka godimo ga matla a gage Labazalwane ukunikela kwabo baina ba kunyena ga bona ngathi nangabe bekuyinkomo eselwayo ge ka bene le kgomo e ka miwang bayisela ize ikhiphe igazi gore ne ba e nama e beeditse madi ngendlela bebezimisele ka tsela e ne ba ikemišeditse ukunikela kwabo. go neela ka bona Ngicela uqale verse number 3 wena. a le mo verse number 3 re tshwere go yona Ke tloga ke rereša ge ke re ba ntšhitše ka moo ba kgonago ka bona ebile nka no re le go feta ka moo ba kgonago ka bona e le ka boithaopo. Ba re kudu ba re rapela gore re ba dumelele go tsenya seatla modirong wa go thuša badumedi ba Judia ka dimpho. Ba dira ka go feta ka moo rena re be go re gopotse gore ba tla dira. Ba ikgafela gore na pele ba kgona ba ikgafela rena go ya ka thando ya Modimo. Sibona. Ngokubango kwawo anikela njengamandla awo. Yebo, ngiyafakaza ngithi nangaphezu kwamandla awo.
Wamusa kakhulu etshela umusa wokuhlanganyela ekukhonzeni kwa-abangcwele. Uthi akubanga nje ngokuthemba kwethu kuphela, kepha bazinikela bona kutobokuhlala enkosini nakithi futhi ngentando kaNkulunkulu. Siyabonga. Nabalelazela baqhubeke kwilele. Ashiwa mayina akuthini ngobulili. Yilizwi lithi banikele namaphrestu ngamandla abo. Nitshulelele bathola kulibalela kakhulu amatabo. Verse number 4. Verse 4. Ithi asimusa kakhulu. Mayike balokupela kakhulu. Bekela umusa. Bakupela khawule. Ukuhlanganyela. Wawukopanela. Ekukhonzeni abangcwele. Kulirele mayini ababakhetha. Bakebala labazalwa ukuthi Bakupela mayini abaholi. bahlanganyele. Bakopanele. Kunenkonzo yokusiza abangcwele. Mothebelelo yakuthusha abakhetha. Ukuhlanganyela Ukopanela. kusho ukwenza into eyodwa Uramubira 20. libaneni Nilibabani. ngokubambisana. Bawuthwalishana. Babanxusa ukuthi ababambisane Bakupela kule bathwalishane. bahlanganyele Bakopanele. ekusizeni abangcwele. Uthushe bakhethwa. Lithi-ke abamenzanga Yini abandila kuphela fela. njengokucabanga kwethu. Kamkhulu nami kawo. Sasicabangile ukuthi bangasithatha basibeke la. Nerina bangalishiya bale. Manje basithatha basibeka nini? Emjabani tshele bale biya kwa. Lapho besingacabanga Moni risana haru. ukuthi bangasibikisa khona. Boli bangalifihlisha bona. Lithi abazalwane Yini bayina ba? kunento abayenza Una lithiba yini basinikela bona bayiyela bona. uqobo Bona kabubo. qala Ini enkosini mombreni. base babuye Bese babubo. basinikela nakithi. Bayiyela mombreni. Le ndaba ithi Taba yini? abantu abashiya izwi Bathu abalithi ulithi. okokuqala ukholelwa kulokhu kushumayelela kuye Udumela kuyo abelela umuntu. ngokubizela kuye. Yo umbithi takuye. Uma kwende ukwamukela lokubizele kuye Lafetha kwamukela umbithi takuye. wamukela nawe futhi wena ushumayela Wamukela wena umrelela. ngokuya kwale place. Uyakati mana yini? Ngicela sifunde verse number 5. Kuphela abanye verse number 5. Bandina ufika kamore na rimero kutse gore ba tla dira. Ba ikgafela more na pele, ba kgona ba ikgafela rena. Go ya le ka thabo ya Modimo. Bazinikela Bayiyela ngokuya ngokwentando uyakathando kaNkulunkulu. yakuthini. Kungabe bazoyimisela kangaka. Ngingabo bayinabana bayithishishela. Okay, asifunde verse number 6. Angale verse number 6. Ra bona khutatsa dilo se gore a feleletse modiro o go lerato mo go lena. Bjale ka ge o be o tsomile ke yena. Saze samncenga uThixo ukuba njengalokhu wayesethalile ngaphambili, kanjalo afeze futhi kini lowo msebenzi womusa. Lo msebenzi lo womusa Membo wakawelo. emsebenzini wabo pha Ubeke ngalo lapho. kuthatha ngokuya ngokwenza Uyakanithi. uThixo Thithi wazinikela uyayiyela. kulo msebenzi. Momelo Usizwa ukuthi bambizela wona alikulo sebambile chawo. ithi wazinikela Yini uyiyela. wangena usebenza Athena bere ku-finance mochele. and then Bese bona bona babona ukuthi uThixo babona ukuthi usebenza kahle ubereka kakhulu. ukhuthele Ukukhuthe. uyamthanda lo msebenzi. Uratembera kwara. Then Bese base bamgoba bese bamuxoxa. ukuthi akabuye asebenze nabo Orabuwe aberekele bona. kulo msebenzi womusa.
Malithi umsebenzi womusa awusetshenzwa ngemali. Ungasho ukuthi bebahlukile kancane kunathi. Basebenza ngemali kanti umsebenzi womusa kungathi bathi sibonwe bathi sinikele yinkonzo siyifunayo. Isho njalo enkulu into azinikela Thixo. Okay, asiqhubeke. Verse number 7. Bjalo ka ge le ditswadi mo go tsotlhe tumelong le polelong le tsebong le mafolofolong a senang kelo le go rataneng ga rena le modirong o lerato le bona le be ditswadi. Kepha njengalokho nivamile kukho konke, ukukholwa namazwi nokwazi nokukhuthana konke lothando lithanda ngalo manivame nakuwo lowo msebenzi womusa. Lo msebenzi lo babala nomunye umsebenzi wokukhuthana, umsebenzi wothando. Manje banxusa ibanga ukuthi alivame kulo msebenzi. Babonile ukubaluleka kwalo msebenzi wokuthelela umnikelo. Ngoba bakhona ukusiza nabanye abazalwane babo abaswelayo. Verse number 8. Lekiriano kasemurikile bjela molao ka ge ke le botsa mafolofolo a ba bangwe ke dio leka go lekola gore nna le lena lerato ke go lekola gore nna le lena lerato ke la nnete. Kgaokelo ya morena wa rena Jesu Kriste le a itseba gobane Angikusho njengomyalo, kodwa ukuze ngokukhuthana kwabanye ngivivinye ubuqotho bothando lwenu. Uthi Paulo wankusho njengomyalo, kodwa ukhuluma indaba eliyenzayo ukuthi ekuvivinyeni kwenu ukuvivinya ukuhlolwa ukuhlolwa umuntu olwezunikezwa into enzima kunaye makuthiwa uyahlolwa unikezwa izinto ezinzima angacabanga ukuthi zingamehlula. Manje ekuvivinyeni kwabo baveze ukukhona okukhulu bothando. Uma kuthiwa emsebenzini beba sukuma ngokuzimisela njengabantu abayemsebenzini olula, futhi beba sukuma lula njengabantu abana everything abaphila kahle, bangahawulisi njengabantu abaphila enhluphekweni. Verse number 9. Kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste le a itseba gobane le ge a be a humile o ile a itiša ka lebaka la lena gore le humišwe ka bokete bja gagwe. Ngokuba ngiyawazuza wenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi nabo belethelile kwabampofu ngenxa yenu ukuze ngobumpofu bakhe nitshebe mina. Njengoba niyazi ukuthi Jesu
Jesu ubele rich. Ngahumile kakhulu. Abela everything. Nanamthosi. Konke okungokwakhe. Thosi ngimitshaka. Kodwa Emitsha. waziguqula Ayishatula. stupid. Ayitira umthithi. Anikela ngayo inkomo. Atinyela yena kaphela. Ukuze Bure. laba azinikela kubo Bawo ayimela kubo. batebe Baruwe bahume. ngoba Jesu Bawo Jesu. yena umqondo wakhe Yena kaphela. wayengumtebe. Nelimi kuwo kaphela. Manje ukuze anikele ngaye kubo Urakele kaphela kubo. kubiza ukuthi azehlise Nemubichabole ayithewushi. bona bakhuphuke noma bona babe rich. Bona baphakame uma bona babelishi. Abebabaphi imali Nasa bafithelele. abebanikeza yena uqobo Nabafa yena kaphela. ngoba yena ungumtebe. Ngawo yena kaphela iyiruku. Amen. Hallelujah. Ngicela ibese elandelayo. Bese lapela. Monta benye yanikeleta mmeli tabulela. Wabona ibile lena mamathomo isekuvela kalofa. Impya babo bakalofa. Kulokhu ngitshela ukubona kwami ngokuba lokhu kulungele nina elaqala nyakeni. Ungekwenza kuphela kepha nokuthanda. Lo msebenzi Membo. uthi Paulo uma bawenza Paul leo ngina. bangasebenzi nje. Kiba bele kifele. Bangasebenzi njengoba abantu ma-CWP. Kiba bele kifele bele ukaba CWP. Ma-CWP CWP. bangena ngo-8 maybe ngo-7. Bathana mimi ka 8 ka 7. Nabangena ngo-7 Ebathini ka 7. after 7 sebahleli phansi After 7 bamchifasa. bonke Babofi. sebahleli phansi kwesihlahla Babo bithi kamhlasana. basebenza nje. Babere kafe. Uthi ningasebenzi njalo, Wona isibela bele kamasila yini. sebenzani ngothando njengomuntu othanda umsebenzi wakhe, Hayi umuntu akakamele kwa. hayi umuntu oqhutshwayo. Umuntu akapeletswa. Uma kuthiwa manje inkonzo yokunikela, Hemutwa itilelo yamnyene. zama ukuthi ube wokuqala Nika umuntu kube wabili. yofika endishini, Ofisa siyani. ukhombisa ukuthi uwenza ngothando, Ubona abatshahuri udirambere kokale rado. ngoba bakhona abantu Babona baba. mawusukhuluma ngendaba yomani, Hewu ukulela kadaba yachelele. khuluma ngenye indaba manje. Ukulela kadaba hewu. Kunikelelwayo Kunyelelwa. manje wena Dele we. besa uthando Jwelechele rado. nandaba ukuthi uphethe malini, Awunendaba ukuthulishe tingana. phethele oyikhonayo Uthwele uyikhona. ma inikele ngothando. Jwale indiyele kale rado. Ake siqhubekele. Ayithole impilo. Yale, vele lithangiselisithomileo. Fishalela usiphetha. Weta bebile la fishalela usithoma. Ummi lisidirikate dialo lena. Ummi lisidirikate diale lena ulitoma. Kepha manje zami nokwenza ukuze njengalokhu kwabakhona inhliziyo ethandayo, kanjalo kube khona nokufeza njengeminako. Uma nenza le nkonzo Heli diratirelwi. siyazi ukuthi niswele, Reatseba gore liyachoka. mara neniyenzi Mara heli dire. isebenzeni ngothando, Idireni kale rado. nisebenze kumathi Libe ukari. ninemali enengi Lingachile temchi. kanti aninayo.
khanti anasi Ume unikela. Hoyoniye Okubonayo ubhekile. sewusibona ukusibeleje Umuntu okubonayo. Umuntu siyasibona ngapha Umuntu alelejoni. Umuntu obhekile Olelejoni. obhekiwe uma uyoniye Uthi nemali lokuthela kwaliji. Uri unalishelele lokutshela kuhlale sibonolo Ngendlela akubona ukuzinikela kukhululekile ngayo. kanti la yeke abona ukunikela ulukhulekayo Haleluya. Funda. bala Gobane ge motho a ikemišeditše go fa modimo o thabela se a kgonago go se ntšha e sego se a sa se kgonege. Ngokuba uma uthando lukhona kwamukeleka njengalokho umuntu enakho kungenjengalokho angenakho. Uma unikela ngalomthando ekunikela kile ngaphi uyazima ukuthi uswele watsibela kulo kodwa umnikelo wakho ekunikela wamukela nje umnikelo lothuma kurichine wona wena kumele kuthiwa ngoba wena unikela ngothando nawe wena unikela kanjani kahle hakufuthi kule mnikelo ngokunelo nakuwe nimuwe kufuneka uthando lwakho unikela ngalo nawo phini umnikelo uzakudlala unikela ngakho fanele ufuze kufanele wena munilo siyaqhubeka rito la pili Ge ke rialo ga se gore ke leka go tlhatlola ba bangwe gore o imetswe lena. Se ke lekago go se dira ke gore go lekane gore ka pebjale le lena le humile le thuše ba ba hlokago e tla re mo go hloka lena bona ba humile ba le thuša ka tsela eo le tla be le direlwa go swara. ngokuba angikusho lokhu ukuba abanye bakhululeke mina ngikhathazeke kodwa kube ngokulinganayo ukuze kuthi kulesi sikhathi inala yenu isize bona ekuseleni kwabo ukuba nenala yabo isize nina ekuseleni kwenu kube khona ukulingana. Uthi Pawulo wangikhuluma so Ulipolikulela byani angibophelele abanye hakufeli baba abanye ngibakhuluma esema bamnyabalukulu uthi akube ngokulingana yeke bayibe katikani uma kuzolingana hekulingani mina uma sizolingana hekutlolinganje kuzakwenzeka utlolile ngokuthi gore nomsebenzi mmereko sonke siwenze ngothando rena ka moka re utlile ka lerata ningathi ukuze nangu Pawulo amlandile la ashintwe bawulayinatela mfamo uthi Pawulo uri paul kunemnikelo leyo ngominyelo ngiyalini ngithe bamqala ngathi imnikelo yehlukahlukene amithwana ngirilekile bengishaka bona minyelo yakokana ihlobohlobo kuyangihutahuta laba abafikayo enkosini bawubafihla mkureleni basesebasha isalwabaswa nalaba sebabadala enkosini le bawuyile babahulu mumureleni abafani abathwali laba babadala enkosini bali ne babahulu mumureleni bakhona ukufunda isimo salaba abasanda kuphenduka bakhona ukubona semo sabawo basetshwang laba abasanda kuphenduka bakhona uku-eda isimo salaba okade bakhona babasetshwa umsumulo bakhona uku-understanda ngoba kushisha kakhulu yes bona bababona njengabo-principal kuphela bona bababona ile babahulu vele manje uthi Pawulo jwale uri paul naku kumele kwenzeke ashintwe eswatigirele laba ukade bakhona bawubele mkhale badumele uma bafundisa
Heba rutisha. Laba abafikayo Bawubafika hapa. bakwamukela bonke Babuze na Joe. okuvela kulabo. Tsheli twa ngubani. Lezokala. Iyabona. Labo kudala bakholwa Bayine mkhale babimele. bodla laba abafikayo. Baba bafika hapa. Laba abafikayo Babafika hapa. badla konke Basha Joe. okuvela kulabo kudala bakholwa. Tsheli kitwa ngubawu khale balobona. Manje kuthi bawo Jwale go report. njengalokhu laba bantu Yale ka ge batho ba bangalethi ba le ka tsela e. uma thina sikhuluma Ge re na re bolela bathatha ba tshi. uthi asenzeni so. Gore ha re dire ka tsela e. Laba bantu baswele Batho ba hloka. baswele Ba hloka. nokugcoka kwabo babonakala ukuthi baswele Le go apara ga bona ba bonagala. babonakala ukuthi balambile. Ba bonagala gore ba swere kitana. Uthi asenzeni so. Gore ha re dire ka tsela e. asibonke A re ba tshepeng. ngalokhu abakudingayo Ka tšeo ba di hlokang. ngoba Ka gore nathi le rena masikhuluma ge re bolela bathatha bonke ba tšea tšohle. ukuthatha kwabo Go tšea ga bona bondleka thina. go fepega rena. Uma kunjalo Ge go se bjalo asibonke nathi a re ba fepeng ngalokhu abakuswelayo. ka tšeo ba di hlokang. Angazizwa A ke tsebe ke a kwala. haleluya. Haleluya. Kusho ukuthi bayenanana Ke gore ba thegana ukuthi gore thina njengoba sinezwi gore le ke rena na le lentši of noma thina sinemali goba motlhoko rena na le tšhelete. njengoba ibandla siyakhumbula ukuthi laba nomnikelo omkhulu Jale ke na le gopola phuthego ebile le le mogolo. bozenzo chapter 4 banikela Mola buku ya Matthew chapter 4 ba ne banikela ngabo bonke ba nela ka tšohle. baze kwanikela Ananiya na Safira Ba ba nikela Anania le Safira. ababona le nkonzo Ge ba bona tulelo bathi nathi sizonikela ba re le rena re tlo nyeka. kanti bazonikela. Ga thi ba tlo lekela. Manje uma babhekela abadalwana Ge ba lelela baena laba bathi laba balishi la ge ba re ba ba humile ba bona gqoka smart ka gore ba bapala gabotse. baklini Ba tlhokile ukuthi banemali. seo se ra gore ba na le tšhelete. Manje uthi bawo Jwale o re Paul uma bahalela o re ge ba duma bahalela ba duma njengoba basibuka ngabona ukuthi sirisho ge ba lebela ba bona ba re le rich. uthi bawo asibondleli ngaloko O re Paul a re ba fepeng ka seo ngaloko abakuyangazelela ka seo ba se lakatsago bacabanga ukuthi siyikho seo ba nagana o re sona. asibahlangazibezeli ngaloko A re ba hlakantšeng ka sona seo ukuze thina ukucela kwethu gore rena diruo la rena iqinise bona le ruiše bona ukucela kwabo go rua ga bona uqinise thina go ruiše rena bese kuyalimala. be se kwanekana. Haleluya. Haleluya. Ngicela sifunde Kopela re baleng Le mangolo a makgethwa a re, yo a topilego kudu ga se a fetiša tekano, mme le yo a topilego go se nene ga se a hlaetše. Njengalokho kulotshiwe ukuthi owaba nokuningi kakusalanga nowaba nokuncane kantulanga. akuyibambelana tshwara bona mongwe. njengalokhu kubhaliwe ukuthi Jwale ka ba ngwadile gore ube richi kakhulu nane re ruiše gagolo uma kuyiwa lapha ekwabiwe ge oiwa mona go abelelweng kwabiwa kwakhe go abela ga gare waphelela mbo bonke wangasalelwa yi-next 8 yena wa felela go botlhe and then wa sala go sena selo go yena. kwathi kulabo labaswelayo Go bao ba ba tlhokang uma wabelwa laba abarichi ge ba abela ba ba rich nakubo le go bona wabelela babarichi bonke wa abela le ba ba rich ka moka waphela
wabeze owner something. Kama njoma wabali wasibeni mtu wako na sisi leo. Kwaba kwabo. Joshi jabilo mambo nabo bosi. Hallelujah. Hallelujah. Agesitobeke. Actually. Emsisi katanstans. Ngizengiji. Zambo ngistani. Bonje. As fully beseda lena. Arbali timana ila kelam. Asi le mutimo ya fide kutosi mafulofolo. Awo swana le arena ore alitushe. Kepha makabambe uNkulunkulu obeka insizweni lathithu lenkuthalo ngani. Uthi Paul akabonga uNkulunkulu Paul mujibale ku. obekele inkonzo enhlizweni kaThixo. Yabile entwelo yebopilo yakho. Ngoba Thixo kule nkonzo yokunikela. Awutito motilo yakho. Akazama bizo. Azama abili. Wozibele. Wobila yeke. Asangeni. Ashentate. Waba active. Aba active. Sebenza ngezimanga. Abereka kamanga mutshilele. Tubeka mana decision. Ubani kasenathabela fela kopelo yaka. Mafulofolo akuthusha le wona ube anale amantshi. Abile bo ayithawile ayikaroleni. Ngokuba wamdela umyalo wethu, kepha naye ekhuthele kakhulu waphuma ezakini ngokuziphandela. Mina sinikhulumile tubeka. Rimurumile le ngwana borena yo a tlhompha boputse go ka moka ka lebaka la moshomo wa gagwe wa go beka evangeli. Sithumele kanye naye umzalwane oludumo lwakhe lwevangeli lwandile kuwo onke amabandla. Nomthelele ngendlela active nayo. Mwina ekatsile nabereka kamanga kawo. Ibandla Kuthela. yabona ukuthi Yabile yabona ukuthi uma khona abathunywa hekuna lebo barumo wabo. njengoba vele evangeli siyathunywa. Kawe lele puthe wonke yakuma. Sicela ukuthi wenze umsebenzi so. Nokupela ukuthi namekuri le. Ngaye kushoniwe sicela ngwaba. Kamola ukuthi ofethi zamobuluka. Ngapha kuyagula sicela ukuthandazela. Kamola kupela urapelele. Manje uThixo Jwale tito. kunomsebenzi lo finance. Momereko wathele. Akazame abizwe. Azama abinjwa. Wazingenele. Winde ikenene. Uthi ke Paul Uri Paul. ngaleso sizathu Kama bakawa. asibongele uNkulunkulu Ari lebo hebuthi. usinike le ndoda le Yari file munna. kunomsebenzi lo finance. Momereko wathele. Uyawuthanda Wawurata. ukhuthalele Una mafulufulu futhi bo. uwenza kahle. Ibile udira kabuthi. Akufundi qhubeka. Jwela pele kwa. Ntlhane moo o kgethile ke diphuthego gore a sepele le rena ge re dira modiro o wa lerato o re o direlago go thumiša morena le go bontšha gore re nyaka go thuša. Ungesikho lokho kuphela, kodwa ukhethiwe futhi lo amabandla ukuba ahambisane nathi ngendaba yalomnikelo. Usetshenzwe yithi kube udumo kuyo inkosi, ubonakalise ukukhuthala kwethu. Babonga uNkulunkulu ngale ndoda Baye bakamthika munne. ukuthi wenza kahle umsebenzi. Ukuthi nalo uthimeko. Futhi Hape. uludumo Kitu. kithi More. ngamanye amazwi Kama njama. wenza lo msebenzi Udira mmereko. size thina Kutushenali. sivele kahle More renantelele kabuthi. noma kubantu Kuma mabatu. noma uNkulunkulu Kuma mwepe. noma ebandleni Kuma putero. ngoba ibandla ngokubani Kama putero liyo liyo. yaze lamkhetha Heka mukhete. lamkhetha Ile ya mukhete. futhi uThixo Muri tito. uye ufanele ukuba ngomunye wokusebenza umsebenzi wehlupheki noma uphathe izimali.
gore ke mongwe wa bao ba sentse go bereka mo mmerekong wa go tshwara ditšhelete le bao ba ba tlhokang. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela uthumele. Ngicela mawufunda ukuthi verse. Ngikupela go bala gore verse let's let you. Verse 20. Yes. Amen. Re hlokomele gore re se some mabapi le dimpho tse dintši tse. Sikwamele lokhu ukuthi kungaba khona osisolayo ngalesi sipho esikhulu esisetshenziswe yithi. Alright. Kulungile. Nami ngazikahle kakhulu. Le nna ke tseba ga Ukuthi botsa mawusebenza ngezimali, gore o bereka ka ditšhelete ungaba sebandleni, e ka ba mo phuthego, ungaba kusesosayithini, o ka ba society, ungaba sebholeni, e ka ba mola kgoleng ya dinao, ungaba sesportini. e ka ba mola sport. Uma usebenza ngemali, O bereka ka tšhelete, wena ubuka ngamanye amehlo, wena o lebelelwa ka mahlo a rileng, udla imali, o ja tšhelete, udla imali. o ja tšhelete. Hey, Hei, ngambona udla imali. ke a mmona o ja tšhelete. Wathenga ibhayisikili, Wa reka baesekele, uthi ngithenge kuwe, o re ke rile kongwe, umbonile nzima. o bone gore o dirile. Abe sokakho ngezinyawo, Na a tsamaya ka maoto, unebhayisikili, o na le baesekele go jwale. uphethe nini? O tshwere eng? Imali. Tšhelete. Ngicela ubuyele kule verse. Kupela go boeletse verse 20. Verse 20. Re hlokomela gore re se some mabapi le dimpho tse dintši tse. Sikwamele lokhu ukuthi kungaba khona osisolayo ngalesi sipho esikhulu esisetshenziswe yithi. Kunento lebayibhelile Go na le ntho e ke beletsweng ngoPawulo mo Paul. uthi O re, la ephatheni kwethu izimali o re mo o tshwareng ditšhelete gape, kungenzeka sisole, o ka direla gore re sone. asiqapheleni, A itlhokomeleng, sisebenze ngokuqaphela. re bereke ka go tlhokomela. Vele mawusebenza ngemali, Vele o bereka ka tšhelete, kuneso obhekwa ngalo. go na le leitlho le o lebelelwang ka lone. Qhubeka. Tswela pele. Verse 20. Verse 21. Maikemišetšo a rona ke go dira se se lokilego, e se go fela pele ga morena, eupša le pele ga batho. Ngokuba sinakelela okuhle kungesemehlweni enkosi kuphela kodwa nasemehlweni abantu. Lento le abekhuluma ngayo kuvesi 20. Ntho e ka bolela ka yona mo Uthi emsebenzini wenu. o re mo o berekeng ka reng. Ngale esahluko lesikhuluma kahle nje ngemali. Ga o re e bolela ka tšhelete ka botse, Mnikelo na ke monyelo. noma ngiluphi uhlobo lomnikelo. Le re ka ba mohuta wa Noma mofuta, umnikela ngenkomo, le re ka ba o diela ka kgomo, umnikelo. ke monyelo. Manje uthi Jwale o re, singene mqaphele. re tshwanetse re tlhokomela Bona kungenzeka sisolwe. ka gore o ka direla gore re sone. Bene basibukele solikhali vele. And ba direla ka leitlho le mogaleng fela. Uthi lo asikwenzi phambi kwenkosi kuphela nini. O re seo ga se dire mo pele ga morena Sikwenza fela. naphambi kwabantu. Re dira le mo pele ga batho, Ukuze sithembele enkosini, gore re botele mo moreneng, sithembele nasebantwini, re botele mo bathong, noma ebandleni, mo baphuthegong, ukuthi asiyidli imali. gore ga re ise tšhelete. Lokho kungashothile la, Seo go se ka bolela rena, kusho lomsebenzi wethu, go bolele mmereko wa rena, uhleleke kahle. ka gore o beakantšho la Bene botse. bayariphotela ngezimali ukuthi sisebenzele. And ba ripotelwa gore Atshela tšhelete ukuthi kusele malini. ba bolelele le gore o šetile e kana kang. Thubeka ngizamtshela. Tswela pele. Verse 22. Re romile ngwana morena yo mongwe le bona, yena mo lekile ka mekgwa ye mentši, gomme re bone gore ka mehla o na le mafolofolo a go thuša, gomme ka ge bjale a le tshepile ga kaka, o na le mafolofolo le go feta.
Kepha sithumelekane nabo umzalwane wethu esimfumene kaningi ekutheni ezintweni eziningi. Kepha manje ukuthele kakhulu ngenxa yokunethemba kwakhe okukhulu. Sesithumelekane nabo abathunywayo nalo mzalwane wethu wethembeke kakhulu. Berumente ukuthi le bao ba moawe le o mongwe wa ba batsebile kakhulu. Lona simfumelekane nganeni ekhuthele ezintweni eziningi. Yo mupinje akuthenji yonthenji. Kepha manje ukhuthele kepha manje ukhuthele kakhulu. Jwale ukuthethe kakhulu ngokumethemba kwakhe okukhulu. Ka uthembeka kakhulu. Uma kubuzwa funda verse number 23 yes. Dito siena ke modirišani wa ka gomme o šoma le nna go le gola ge e le bana ba bo rena bao ba bangwe ba ba sepelago le yena ke baemedi ba diphuthego bao Kriste a tumišwago ka bona. Uma kubuzwa ngoThixo, yena ungumhlanganyeli nesisebenzi kanye nami kimi. Noma kubuzwa ngabazalwane bethu bayizithunywa zamabandla, bayinkazimulo kaKreste. Ngakho Kho manibonakalise kubo phambi kwamabandla ubufakazi bothando lwenu nokuzincoma kwethu ngani. Okay, ngakafunda isuthu. Amyela ku verse number 24. pele o wa ka Sesotho a le mo verse number 22. Kuthiwa ngabo manibonakalise Ore ake le bonagaje kubo phambi kwamabandla go bona mo pele a diphuthego. ubufakazi bothando lwenu Bohlatse ba le batho ba nokuzincoma kwenu ngani. le go ikemishetsa ga le Nokuzincoma kwethu ngani. o le go ikgatha ga rena ka lena. Leli zilithi Lintshulelere thina esisebenzayo rena ba re berekang ngibekise ke fe mohlala senze umsebenzi siphathimandla re dira mmereko go tshwara tšhelete sethembeke re tshepege senze umsebenzi obonakalayo re dire mmereko mo bonagalayo yaziswe imali isebenze njani e yana go tswe tšhelete gore berekile bjang tholakala ukuthi utholekele emalini go kgotšalo o hwetse tšhelete kana njema namhlanje jwale ka legolo uma kwenzeka kunikelwa ge o ka direga go bonise baziswe ukuthi malini ba tsebišwe gore ke tšhelete kana lena seyisebenzile imali engaka ge e berekile o bolelwa gore o feke tšhelete yenze lokhu e dirile se selimali leso o šetse tšhelete e bokang naku lengeke ngisakuthola ashintwe ile ka se tlhole ikwetse ngenxa yesimo esiphila phansi kwaso manje ka baka la seemo se re phelang ka tlase ga sona metlheng asisele ukukhuluma ukuthi ninikele emalini ga re sa tlo bolela gore leetse bokae ngoba ngalelinelanga ka gore tšatši le leo sesiqeda kusho njalo re tla re ge re fetša go bolela bjao okunyathibekela o mongwe a re ebemfa manje sinakekela ndawo jwale re ntšhaba seo solo indlela tsela e tšelisofo seseyendlela ekhulunywa nguPawulo e sa le yona tsela e bolela ukusebenza ngokwethembeka ya go bereka ka go tshepega singantsheli ukuthi hayi lela sawa lela umuntu umthetho usithele na re se ke ra re sakaela motho o tše a šilela ka yona isikhathi kuveza ukungathembeki ka nako e nngwe o tšweletša gore o sa tshepege angithi nini lebandla lenkosi ke re go lela phuthego ya bolelo kwanamuhla bafishane le gore ka kopana ngizophelela ke tlo go ruma gona fa kunembona enguhlolile maqondana nale umnikelo ke tše ntši tše ke di tlhotlileng go ya ka moneelo manje mangacala lokhunye ngibe nesikhathi esanele jale ge ka thoma tše dingwe nka se be le nako e lekaneng ngiyabonga lesikhathi esiningi zosola emzini
ngiyalebokana kumphile yona kusabala uNkulunkulu angibusise. mulimo wale shofati